Tahan pa na puchi na kuri ase na, na puchi na kuri ase, moi bi na jani. Ami ase, moi kun laga naam bi na kobo, kun laga bi moi screen te bi na dikhabo, hoile bi tai khan bi sob manu jani jabo, buji jabo, etu karne sob. Apni khan pra etu video toh first to last sabole kosis kuribi, tate eman lamba nohoi, khata pra ase. Kunba manu khan laga comments, kali posong pra moi eni rakhi rakhi na ahi ase, toh etu khan laga comments olop moi kunba replies kuri dibo. Apni khan ke kiman apni khan pa moi ke sai na ase, chutu pra dangor tak apni khan sai na aha khan sob ke moi respect kuri, aro apni khan sob la opor bi moi bishi khushi pai na thaki ase. Apni khan sob ke moi prarthana pra yad kuri di ase, banai thaki. Piche te report kuri dibo de, nohole ba complain hobo de, ena kene koi thaki. To moi eku bia kam kura bi nohoi, nohole ba moi eku manu khan ke bia kotha kura bi nohoi. To kila report kuribo? Etu bi ajikali ami khan social media sob manu cholai ase. Nichu nichu laga content, nichu nichu khushi pa, nichu nichu laga khushi pa hisab pra ami khan video banai. Hoile bi enika comments kura tu koile moi bhabna kuri ase, etu ki hisab pra ena kuri ase. Enika na YouTube guideline pra bi ki koi ase koile tu ami khan ke value lage koi. Viewers, once again, welcome back to my channel. Sobse age Isu ke bishi dhanyabad di ase, enika bhal homoi jiban bhal rakhi dia karne. To aji laga video tu koile sob pra moi apni khan ke ekta clarification ekta dibole mon jai ase, kintu etu laga video te koile apni khan comments enika dia la opor te, aro kunba manu la comments la opor te olop moi apni khan ke clear kuri dibole ase. To ani bishi thanks apni khan comments kuri dia karne bi bishi khushi paise, aro apni khan sob manu enika moi ke support kurina, apni khan love and support kurina khushi pai na apni khan sai na aha karne bi bishi thanks di ase. Apni khan sob ke moi respect kuri aro apni khan sob ke moi bishi khushi paise. Etu nisna moi apni khan sob ke bi apni khan laga kiman jon moi ke sai na ase, sob la opor te moi prarthana kurina rukhi rakhise. Etu nisna hi apni khan bi bhal thakibo koina moi akha ase. To aji laga video tu koile kali posong pra aro aji tak te kunba manu khan comments kuri thaki, tahan pa na puchi na kuri ase na, na puchi na kuri ase, moi bi na jani. Ami khan video tu khata hoile bi, lamba hoile bi, manu kun laga hoile bi, first to last skip na kurina saise koile ami khan buji pabo tate ki ase ki nohoi. Kunba manu khan toh adha mora sabo, comments chak bia kuri dibo, nohole ba kunba manu khan toh full na sai na skip kuri kuri sabo, bhal pa na buji, ena ena comments kura khan thaki. Etu karne ena na kurina ami khan bhal pa comments kuribo koile toh bhal pa sai kena dui bar bhabna kuri sai kena etu thik hoi na nohoi bhabna kuri sai kena comments kurile bishi bhal. Ami manu khan toh eki nohoi, aro moi toh eku nohoi, ami khan kena comments kurile bi moi toh thank you etu ase, hoile bi manu kunba koile enika la comments khan dikhi na mon jokhom kuri na mon bia pai kena enika kura khan bi thaki. To manu khan eki nohoi, etu karne ekjon ekjon ke ami khan bi support kurina ekjon ekjon logote mili na eki logote thakai bhal ase koina moi bhabna ekta ase, etu karne banai dia laga ase sob manu nimite. Aro kun kun pa comments kurina ase, moi kun laga naam bi na kobo, kun laga bi moi screen te bi na dikhabo, hoile bi tai khan bi sob manu jani jabo, buji jabo, etu karne sob manu ke sharing kurina sabi de koina. Hoile bi kunba manu khan pra tu koile YouTube na khola manu khan tu koile na jani na bi thakibo pare, etu karne moi etu clear kuri di ase apni khan ke. To kunba manu khan pra comments kura tu koile ekjon duijon, bishi manu bi nohoi, to ekjon duijon manu khan comments kura tu koile, "Brother, apni tu koile manu laga video sai thakibo, sai thaki na etu laga loi na direct upload kuri dibo, ekdam asani kam ase, bishi bhal ase, apni tu ekdam idea tu bishi bhal ase," kian koa bi thaki. Aro kunba manu khan tu koile, "Etu apni laga video nohoi, apni laga content nohoi, manu laga content loi kena sorom na lage naki, sorom nai naki?" kian koi thaki. To etu sorom lage lo eku nai, aro eku sorom kotha la nai. To ami khan bi sai sabi, moi eku manu khan ke bia kotha kura laga eku nai. Aro kunba manu khan to koi thaki, "Enika laga manu laga he loi na upload kuri, etu to apni laga content nohoi, apni laga video nohoi, etu manu laga video ase. Kile ena video banai? Next time pra to report kuri dibo de, complain kuribo de," kian koi thaki. To yate complain kuribo eku nai, report kuribo eku nai. Etu ki nimite etu koi ase? Moi bi etu na buji. Etu karne apni khan ke etu clear kuri di ase. To moi yate enika manu khan tahan ke kobole mon ja tu koile, tai khan tu suku chuli ase na, na tai khan pra etu ki la type pra etu comments kuri ase? Moi etu question mark etu ekta ase. Etu karne apni khan ke bi etu moi aji clear kuri di ase. Etu karne apni khan bi bhabi sabi. Moi laga YouTube channel te koile moi kiman upload kurina ase. Moi pura reaction video banai ase. Aro etu khan ke koi reaction video. Dunia te koile ajikali ami khan social media sob manu cholai ase. Nichu nichu laga content, nichu nichu khushi pa, nichu nichu laga khushi pa hisab pra ami khan video banai. Kotha kotha kunba toh mukbang khushi pai, mukbang khan banai, kunba toh vloggings, jaga jaga te bera khan, kunba toh koile news reporting, reporter khan thaki, kunba toh koile like lifestyle khan, nijor laga ki kore etu khan dikha laga, aro kunba toh koile singer khan, singing aro dance te kura khan, funny video bana khan, enika alag alag thake. Etu nisna aro kunba toh koile aro reaction video bana ena thake. To moi bi etu reaction laga type te ase. To manu nisna professional nohoi, manu khan toh professional bishi bhal bhal alag alag country, India manu hoile bi, dusa manu hoile bi, dusa state khan hoile bi enika dikhi ase. Apni khan bi dikhi thakibo pare. Moi ekla nohoi, ena reaction bana toh. Hoile bi enika comments kura toh koile moi bhabna kuri ase, etu ki hisab para ena kuri ase. Enika na. Isor para koa bi jani jani na ami khan ketia biya kam kuribo, nohole ba jani jani etu bi pap ase koi, aro etu bi biya ase koi. Etu para moi ekta final words kobole mon ja, alag khan gyan te bi thakibo pare, hoile bi moi ekta kobole mon ja, Mark chapter 7:20 to 23, tate ami khan saise koile tate clear para bi likhi na ase. To etu hisab para ami khan manu khan ke hinsai kura, manu khan ke suku chula, manu khan logote mon te ki bhabi etu kura, manu khan mon biya kuri dia, etu khan toh sob ami khan bi pap ase. Etu karne ena nakurile bhal ase. Ami khan ekjon ekjon ke support kurina aro ekjon ekjon logote morom baji thakibo laga ekta ase. Ami khan dunia te kiman din thakibo kobo napare. Etu karne ami khan ena nakurina next time para toh ami khan bi khushi para sob manu thakibo laga ekta ase koina ami khan ke bi etu koi di ase. Etu karne moi laga YouTube channel te koile ami khan para bi dikhi thaki. Moi reactions khan banai aro manu khan laga age te comments khan te koa nisna moi hoi manu laga content moi loi kena tate moi reaction banai. Hoile bi tai khan laga YouTube channel link aro tai khan laga link khan moi description te sob di aro tate tai khan ke support kuri dibi de, enika na kuribi de koina olop explanation kurina moi etu banai. To moi bi sob jani koa nohoi, hoile bi olop olop moi jana hisab te koile YouTube guideline para bi ki koi ase koile to ami khan ke value lage koi, value. Means, ami khan manu la video loi ase koile bi, loi na banabo pare, hoile bi tate ami khan kotha kuribo lage, ami khan nijor la voice thakibo lage ekta. Number two te ami khan face dikhabo lage. Voice nohole face duita toh ekta toh dikhabo lage koi. Etu nisna moi bi moi la face dikhai kena ami khan kotha kuri kena enika enika etu la video te ena ena koina ase, etu toh ami khan sob manu nimite bhal ase, enika ena koina moi video banai. Etia tak toh moi kun logote kotha kurina nohole ba kun logote bi enika enika ase laga, kun laga manu laga personal koa laga eku nai. Hoile bi kunba manu khan toh koa hisab te koile etu bishi biya laga la bi ase. Hoile bi moi ami khan ke etu biya pai kena nohoise koile enika kura ase koina koa bi nohoi. To moi ami khan ke clear kuri dia laga ase ki kunba manu khan confuse ase naki koina. To karne ami khan sob ke bi bishi thanks. Etia koa nisna moi etu sob prai koi dia ase. Etu karne moi koi ja majo te galti hoi thakibo pare, galti hoi thakile ami khan maaf kuri dibi. Aro kiman jon first la saina ase, ena keep support thakibi. Aro next time toh alag alag vloggings khan bi ahibo. Moi ki kore aro besi bhag toh moi laga channel te besi bhag toh koile reaction video khan he banabo. Aro etu khan he ahibo, gospel sharing kura, testimony gyan kura laga ahibo. Etu karne support kuri thakibi de koina ami khan sob para janai di ase. So thank you so much for watching and may God bless you all and see you in next video.